আপোনালোকেও সাইড ওয়াইজ এখন ৰাখিব পাৰে. It will be visible on the screen, but just for your convenience. All right. Tribune copy to I think I hope you guys have got it from the group itself. Our daily groups বিলাকত already post হয়, so তাৰ পৰা আপোনালোকে কালেক্ট কৰিব পাৰে. Okay, so I think in a minute we will start. We'll just wait for another minute and then we'll start the session. All right, everyone. So good evening to everyone present here. At the very onset, a very, very happy new year, a very, very happy and new prosperous new year, 2025. Sorry, my date to change kora nai, more to habit na thaki jai. Let me get back to it. Yes, I hope now it's okay. So it is 4th January 2025. It'll thaki jai all of sort. All right. So before we start the session, সকলোৱে I think জানে যে এই বছৰ APSC প্ৰিলিমছৰ যিহেতু এতিয়ালৈকে নটিফিকেশ্যন ওলোৱা নাই, so there are chances যে অলপমান হ'লেও লেট হ'ব পাৰে এক্সাম. আনকালে আমাৰ ডিচেম্বৰ মানত নটিফিকেশ্যন ওলাই যায়. It was about time notification ওলোৱাটো, but যিহেতু ওলোৱা নাই, so I would like to give you a thumbs up যে in any time sooner elections আহি আছে, so হয়তো তাৰ পিছতে বা ইমিডিয়েট আগতেও হ'ব পাৰে তেনেকুৱা ধৰণে notification ওলাই যাব পাৰে. So without waiting for any kind of notification to come up, please start your preparation. Because many candidates they keep on waiting for the notification je notification ulale pohim aru tar pisot ami nijor strategy banam, but that will be a very wrong strategy for the biggest fact being that there are only 200 to 300 posts only. So taking that into consideration, the competition right now is at its highest peak. So I prefer and I advise and I also insist that please start actions from very as soon as possible. Last year 12 January ahisil, exam 18 March. Okay, Pallavi Gogoi, thank you for the information. So yeah, it is about time তেনেকুৱা ধৰণে আপোনালোকৰ notification, but এবাৰি হয়তো 12 January নহ'ব পাৰে, তাতকে অলপ delay হ'লেও, but it will be anytime sooner. That's my point here. For that, current affairs is one of the most important subjects that you need to make a strategy. GS লাগিলে আপোনালোকে smart study কৰিব পাৰিব. Most of the candidates are very much I would say good at doing that, but current affairs or karne we need a proper strategy because it is like finding a needle in the haystack. যেহেতু বহুত ডাঙৰ এটা আমাৰ কোর্স হৈ যায়, বহুতখিনি ফ্যাক্টস হৈ যায়, কিমানখিনি ফ্যাক্টস আৰু তথ্যৰ মাজত আমি কোনখিনি সিলেক্ট কৰি বাছি মেলি এক্সামৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিম. And let me tell you one more thing, current affairs is not just from a prelims perspective. If you want to clear your exam, then you have to remember one thing, যে current affairs আপোনালোকে যাতে mains perspective লৈকে clear হ'ব লাগে. Mains karne je apnaloke pisot koi beleke clarify koribo in those 3-4 months that you get, that will be a wrong notion. So current affairs jeti apnaloke prepare korise aji dinor pray, it has to be from both prelims and both mains perspective. The only difference between prelims and mains is that somewhere it will be one liners and prelims or mains or apnaloke mostly example based বা link basis or তেনেকুৱা ধৰণে আমাৰ current affairs to incorporate কৰিব লগা হ'ব. But in case of prelims, somehow we'll work at the factual end. আমি facts মনত ৰাখিব লাগিব and based on that extra edge এটা বা extra endত আমাৰ extra information মনত ৰাখি আমি prelims or strategy বনাও. I'll come into details to that.
But at the very onset, I would like to tell you that current affairs without any delay, you have to start. And for those candidates who are preparing for the first time, please don't be afraid যে ইমানখিনি current affairs course আছে, so সেইখিনি মাজত আপোনালোকে অলপ চলপ যদি দুখনমান yearly magazine পঢ়ি ল'লে তেনেকৈ কৰি ল'লে হৈ যাব, but that does not work like that for those who are preparing for the first time. For those who have been giving a few attempts আৰু তাৰপিছত আপোনালোকে definitely গম পাইছে যে current affairs is a humongous task. So without further delay, I welcome you all to the first session on current affairs. This is going to be continued in some upcoming sessions. Approximately আপোনালোকৰ কিমান coverage হ'ব current affairs-ত, কেনেকৈ আপোনালোকে incorporate কৰিব পাৰিব, and based on very some of these important FAQs on current affairs preparation, আমাৰ গোটেই entirely this course in these 3 months that will be covered. Now, before proceeding, I would like you to see the screen over here. I hope it is visible. I hope, is it visible? Is the screen visible? Give me a thumbs up. Okay. So if it is visible, I hope you can see the frequently answered or questions or asked questions, frequently asked questions on current affairs preparation. Apart from these questions, if you have any extra question, any extra doubt regarding the current affairs preparation, you can come up in this session. আপোনালোকে chat boxত কৈ দিব পাৰে, but towards the end যদি আমি interactive session যেতিয়া ৰাখিম তেতিয়া আপোনালোকে cover কৰিব পাৰে। যদি মোৰ কিবা এটা থাকি যায় তাৰ পিছত যদি কিবা এটা আপোনালোকৰ মনত পৰিছে, then also you can let me know. But in this entire topic, in today's session, I will try to answer these many doubts that most of the candidates, including me, I used to struggle with this. Okay, the first question is how to make notes. Current affairs or iman khini ami newspaper পঢ়ো daily আমাৰ গ্ৰুপতে বা টেলিগ্ৰাম হওক বা য'তে হওক আপোনালোকে দুখন তিনিখনকৈ নিউজ পেপাৰ দেখিবই। ইফ ইউ solely start making notes on current affairs, যদি আপোনালোকে এখন নিউজ পেপাৰ নোটছ বনাব ষ্টাৰ্ট কৰি দিয়ে, যেনেকৈ মই ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ at one point of time, তেতিয়া এখন নোটছ বনাওঁতে বা এখন কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ নিউজৰ নোট বনাওঁতে আমাৰ 2-3 ঘণ্টা লাগি যায়। Those who agree on this fact can give me a thumbs up on this. এনেকুৱা হয় নে নহয়? This session will be quite interactive. So kindly let me know, because based on your problems, we'll be strategizing our future lessons and classes. Okay. So এনেকুৱা problem পাইছে নে নাই যেতিয়া আপোনালোকৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ পৰা নোটছ মেকিং বা নোটছ কেনেকৈ বনোৱা যায় সেইটো প্ৰব্লেম আপোনালোকে ফেচ কৰিছেনে? Have you faced this problem before? But do you have doubts? But even if you make notes, you don't get the time to revise them. But you take a lot of time to make notes in this format. Yes, I'm getting a few answers. Yeah, please give me, or please interact a bit, so that based on your responses, I'll be able to strategize my future classes. Okay, yes. So I think I've got a few answers. So one of the biggest problems is how to make notes. So we'll come to that. Second is, what is the coverage? Ek bosor pohim, der bosor pohim, somahar pohim, tini mahar pohim. Yes, are these the doubts? Do you have doubts like this? What is the coverage? What is the maximum coverage? What is the minimum coverage? Aru jodi ami coverage koru, tetia tar majot ami kimankhini eribo lage, kimankhini smartly pohibo lage. Yes, okay, I've got a few responses here. How to segregate prelim specific and main specific content. So more starting out koidilu hoy, we'll listen to many toppers talks. They'll always tell you to go for prelim specific hok, main specific hok, teneke content apnaloke bonai lobo, kintu kuntu bostu apnaloke prelims ot dibo and kuntu bostu mains ot focus koribo. How are you going to segregate it? Because remember one thing, apuni aji date or newspaper kon aji pohile, today is 4th January and you read the newspaper today. After 3 months, you are never coming back to this dates newspaper, right? 4th January newspaper kon apnaloke 3 mahar pisot ketiao pohibol na jay when it comes to mains preparation. So aji dinot junkhini main specific ase, prelim specific ase, apni ajiye koribo lagibo. At this instance, jodi apnalokor kiba eta miss hoi jay, how to live with that insecurity? Because amar current affairs or amar sobotke beshi bhoy eta thake je etu newspaper ekhini news ahile ki jani etwe news exam ot ahi jabo niki, etwe prelims ot ahi jabo niki, etwe mains ot ahi jabo niki. So how to deal with that insecurity? Okay, so is this also a problem? You cannot leave out information and you want to cover up everything and you are not able to segregate the specific information. Are you facing this kind of problem? Segregation of prelim specific and main specific problems. Okay, so I've got a few responses here also. How to smartly read the newspaper. Now this is one of the biggest problems that I've heard in the recent junkhini more jiman moi
communication পাওঁ যে how to finish reading the newspaper in 10 minutes, how to finish reading the newspaper in like 15 minutes. কিছুমানে কয় মই 4 মিনিটতে শেষ কৰি দিম. At my end personally, I can also finish reading the newspaper in 7 to 8 minutes. So do you also find the problem? So I believe this is one of the biggest problems with candidates, where they do not know how to smartly read the newspaper and finish it in a stipulated amount of time without compromising the time for remaining GS. কেতিয়াবা কেতিয়াবা আমাৰ লগত এনেকুৱা হয় যে আমি গোটেই দিনটো বা একবেলা আমাৰ নিউজপেপাৰ পঢ়োঁতে গুচি যায়. একবেলা আমাৰ এনেকুৱা হৈ যায় that we are making notes out of the newspaper and it's almost 12 to 1 p.m. if we are doing like entire day যদি আমি ষ্টাডি কৰিছোঁ বা কোনোবা যদি জবত আছে তেতিয়াতো আৰু প্ৰব্লেম হৈ যায়. along with the job newspaper টাইমিংটো স্কিপে কৰি দিব লগা হয় because newspaper notes বনাবলগীয়া বা তেনেকুৱা এটা টাইম নাপায়, right? So there are many problems like this regarding the smart reading or smart coverage of the newspaper. So I think this is also one of those problems. How to read the newspaper in a short time, similar kind of problem. And the last point is how to link the current affairs to MCQs and mains answer writing. So this is the last, I think, গোটেইখিনি কৰাৰ পিছত এই বস্তুটো আপোনালোকৰ অট'মেটিকেলি ক্লিয়াৰ হৈ যায় যে MCQ হিচাপত আমি কোনখিনি পাম পঢ়িব পাৰিম, মেইনছ আনচাৰ ৰাইটিং হিচাপত আমি কোনখিনি পঢ়িব পাৰিম. So what happens is when you are reading a newspaper and when you are preparing for a competitive examination, you have to remember one thing. So this is tip number 1. আপোনালোকে পাৰিলে copy pen এটা সাইডত ৰাখি থব. This is the first tip of the class. Whenever you read a newspaper, then do not read it like a layman or do not read it like a person who reads it over tea. মানে চাহ খোৱা মানুহ এজনে যেনেকৈ নিউজপেপাৰখন পঢ়ে তেনেকৈ আপোনালোকে কাইণ্ডলি নিউজপেপাৰখন নপঢ়িব. Read it from an agenda point of view, এটা টাৰ্গেট, এটা ডিৰেকশ্যনৰ হিচাপত পঢ়িব. যেতিয়া আপুনি নিউজটো ল'ব তেতিয়া you have to understand whether this particular news, this is going to help you in your MCQs or can you link it to your syllabus in the mains answer writing format বা GS answer writing format. Okay, so I'll tell you one more thing here. Since this is a prelims basis course, so I will definitely 90% of it I will be dealing with MCQ বা current affairs related to prelims point of view. তাৰ মাজতে কিন্তু মই এটা দুটা মেইনছ আনচাৰ ৰাইটিং বা মেইনছৰ কণ্টেণ্ট ডেফিনেটলি প্ৰভাইড কৰিম. So current affairs sessions বিলাক অলপ slow যাব. Gradually you will get the grasp. We will not go very fast. We are not going to deal with a large number of content. এদিনতে আমি 15টা 20টা কভাৰেজ তেনেকৈ নকৰোঁ নিউজৰ. We'll read 5 news so that to make you clear যে কেনেকৈ আপোনালোকে current affairs কণ্টেণ্টটো ল'ব. Towards the end 5টা 6টা ক্লাছ যোৱাৰ পিছত যেতিয়া you will get the grasp, then we will do a marathon series. Like তেতিয়া আমি আপোনাৰ মানে স্পীডটো বা পেচটো বঢ়াই দিম. So this is my strategy of telling you how to read the newspaper and how to connect each of the every news to MCQ point of view. And along with that, definitely, jodio etu mains or course nohoy, but since we will be covering newspapers on a regular basis, so mains answer writing perspective to definitely that thakibo. So jun hokol candidate jodi by chance apnaloke jodi class to slow pai, then let me know. But this is for your very kind information that the speed of the class will be slow in the initial 1 or 2 sessions, like today and in the next 2 sessions. Okay, so without any further delay, let us go to the main content about and I'll address all these answers, all these questions, all these queries junkhini apnalokor basic doubts kisuman thake current affairs or bikhoye, so that we will try to cover. Also it will be a short session today, and from the next class onwards we are going to have full current affairs content. Aji ami bishekkoi we are going to focus on the strategies that we are going to take. Okay, later on we are going to cover on the facts and figures or junkhini amar real time current affairs soli ase hekhini ami cover korim. Aji moi apnalokok just ketaman examples and hey support dim. Okay, jodi kunubai ekhini already content paise ba heri korise, so without like you can also, I'll not say leave the session, you can stay or you can also of course later period of time jodi apnalokor kiba important other content asif to follow, we can go for that. But more disclaimer to di disu jehetu mane everyone is, maybe some of you are already, you guys have like a good knowledge on current affairs and everything. So today's session will mostly be on strategies. Okay, I do not want to directly jump into content because ki hoy jodi moi apnalokok aji content di diu je aji etu poha, ultimately it will be the same thing. You will not be able to address the basic problems that you will face in current affairs. The idea is always smart preparation, smart usage of time, and in minimum time you have to secure the maximum marks. Okay, all right, so there are a few
like things in the chat session. Let me check. Ma'am, last point, how to link mains answer writing all of kobo. Yes, definitely. Ekhini ami during our sessions cover kori thakim. Aji ma thulmulke kodim. But jehetu the course is basically focusing on prelims, so I'll 90% of it I'll go for the prelims content. Alongside, I'll definitely go for mains answer writing. For mains answer writing, current affairs or karne ami extra eta amar module ase thakibo in future. But in this session, in this like content, we are only going to stick to prelims. Okay, but of course 10% of it I'll mix it up with the mains answer writing content also. All right, so sorry, and I think I did a very big mistake here. Without introducing myself, I started the session. So my name is Sapna Mayuri Bora. I have been involved with DZI for the past 2-3 years. Kisumanok moi chini paisu, kisuman already sage hoitu mo agor sessions korise. So I welcome you all a bit late, but I really apologize for this late introduction. So I am appointed as a soil conservation range officer in Golaghat as of now. Aru moi APSC 2022 APSC like CC clear korisilu, and apart from that I had also cleared mains in all the 3 attempts that I had. So 2018 or মই try কৰি আছিলো, and I always came back from the interview, and in my last attempt I cleared it. All right, so that was my short introduction. So without any further delay, let us move on to our first perspective of current affairs and addressing 2 of our queries here. Okay, the first query is, I hope the screen is visible. Yes, give me a thumbs up if it is visible. Okay, so if you find at any point of time, if apnalokor kiba jodi doubt thake, microphone to etia on nohoy, but you can please keep the question in the chat session. Okay, so that towards the end of the session I will try to address all the questions. Also, jodi apnalokor kiba specific current affairs related extra doubt thake, even if I have not covered in the session, please try to pinpoint and mention it in the chat option. And please don't hesitate, apnaloke last no koribo যে কোনোবাই কিবা কুৱেশ্যনটো সুধিলে, লেমেন যিমান লেমেন কুৱেশ্যন হ'লেও প্লিজ আপোনালোকে কাইণ্ডলি চেট অপশ্যনত সেইটো বস্তু পুট আপ কৰি থ'ব. অলৰাইট, okay, so the first 2 questions, how to make notes, what is the coverage. Okay, let us quickly cover the basic aspects of current affairs. So প্ৰথম কথাটো হৈছে newspaper reading. Alright, newspaper reading ত আপোনালোকৰ 2টা টেকনিক আছে. Now listen to this very carefully. Whenever you read a news, for example, egrin apnaloke sage Assam Tribune dekhi ase, headline news hoise China dam juntu amar bonibo hoisile at the Brahmaputra upor dam bonar amar approval paise. All of that news is particularly seen in Assam Tribune hok amar headline news. Okay, so the biggest mistake that the candidates do is, day 1, suppose aji breaking news asile, for the first time ulaise that China dam bunwa and all of that part is now approved. All right, so whenever you see a news like that jot amar eta issue start hoise, okay, for example NRC issue eta asile, okay, any kind of issue, I'm just saying, for example there's a new issue on a bill, ekhon bill pass hobo, suppose aji rajya sabhat gol, aji lok sabhat gol, kali rajya sabhat gol, kali president assent pale. Okay, so enekwa dhonor news bilak hoy follow up news. You don't make notes on these. Why? Because every single day you are going to find a new content, and every single day for around a month or so you are going to find news on that particular topic repeatedly. আপোনালোকে আজি এটা নিউজ পাব, কাইলৈ এটা নিউজ পাব, পৰখিলে, যেতিয়ালৈকে সেই কণ্টেণ্টটো বা সেই নিউজটো যেতিয়ালৈকে সেটেল ডাউন নহয় তেতিয়ালৈকে আপোনালোকে সেই পাৰ্টিকুলাৰ নিউজটো নোটছ বনাই লাভ নাই. There will be a closure, there will always be an editorial on these particular topics. You need to follow that particular editorial. You make notes from that particular editorial. Why? Because that editorial is going to be the summary. আপোনালোকৰ হেডলাইনছৰ পৰা কেতিয়াও নোটছ নবনাই. You don't make notes from headlines. You read the headlines, you gather the knowledge, you read the next day news, you gather the knowledge, again third day you read the news, you gather the knowledge. যিমান বেছি আপোনালোকে ফলো আপ কৰি থাকিব আৰু যিমান বেছি আপোনালোকে নিউজটো বাৰে বাৰে পঢ়ি থাকিব, ফ্যাক্টস এণ্ড ফিগাৰ্ছ বিলাক আপোনালোকৰ অটোমেটিক্যালি মনত থাকি যাব. Okay, so when I am going to cover current affairs for you for the next, suppose ধৰি লওক মই 1 week 10 days on news একেলগে cover কৰি আপোনালোকৰ ক্লাছ সেশনছ বিলাক দিয়া হ'ব. ডেইলি আপোনালোকক তেনেকে
কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ মই মানে আমাৰ ক্লাছ লোৱা নহয়। চ' যেতিয়া আপোনালোকে চামাৰী এটা ফৰ্ম হ'ব, তাৰপিছত কম্পিটিটিভ এক্সামৰ পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা সেই এডিটৰিয়েলখনত বা এই গোটেই 10 দিনৰ চামাৰীৰ ভিতৰত আপোনালোকৰ কোনখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট আছে, সেই ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্টছখিনিহে অকল আপোনালোকৰ নোটত যায়। অলৰাইট, I hope you're getting the idea here. You don't make new notes from follow-up news. What is a follow-up news? When daily the news is changing and it is a long affair, and when back to back apnar eta content apnalokor daily newspaper ahi thakibo. So on a billor content hoy gol, billor draft hoy gol, draft boni pela act hobo, jetia he act kon boni jabo, at that point of time you need to make your notes. Till that time, trust me, you will not get any information which is useful from your note making point of view. You will only be wasting your time, pen ka ink, and definitely apnalokor energy. Okay, so the biggest problem with candidates is adi China he news dekhile and you will start making notes like that. After making the notes, you will have a notes of around 1 register. Ekhon register apnalokor current affairs notes hoy. But on the contrary, actually jodi apnaloke sai tetia apnalokor prelims or ba mains or hardly apnar 7-8 pages of current affairs notes thake. Hey notes kini majote apnalok comment poriboy without any doubt. Mains or karone to tatke beshi kom hoy jay. But for prelims point of view, it is a good idea to not make notes on any kind of follow up news, because tat apnalokor ketiao kuno dhornor what do you call this, MCQ format ahibole questions bilak teneke form nokore. Only a summary will be helpful, and that summary you will get in a particular editorial. For example, China Brahmaputra upor dam bonwar issue khini upor already eta editorial ahi goise. We will discuss in the upcoming classes, and then you'll get an idea. Okay, from mains point of view, from prelims point of view, how to segregate that information, that also you'll get an idea. All right, so I hope you're getting the first information apnaloke gom paise. Newspaper reading is important. Newspaper note making is not important for all topics. So tate kun dhornor topic apnaloke note nobonabo, prothom kotha to ame korisu, that is follow up news. Second kotha to hoise kun dhornor topic apnaloke notes bonabo, and those are some factual news. Eta factual news er apnalokor ki dhornor news ahibo? No political news. Okay, no political news. Political related বা politics related আপোনালোকৰ কোনো ধৰণৰ mostly appointments in fact আমাৰ questions বা কোনো ধৰণৰ prelims questions তেনেকুৱা MCQ formulate নকৰে. Okay, কোন পাৰ্টিয়ে কিমান ভোট পালে, কিমান, in fact there was one controversy in one of the prelims question papers I remember, jetia Donald Trumpor kiman voting or kotha aisile. Usually tenekwa dhৰণৰ questions nahe, but let's just say out of 100 jodi apnalokor eta question tenekwa ahiu jay, it does not affect your prelim score. Why? Because the cutoff will hardly be around 50 to 55%, or let's say 60 to 65%. So he eta question apnalokor cutoff to determine nokore. So he eta question karone apnaloke again nijor notes or gote মানে এটা ডাঙৰ এছ'চিয়েশ্যন বনোৱাতকে you stick to important factual news only. So no political news should be there in your notes. Okay, second hoise don't include notes ot ketio apnaloke bahut khini amar random awards thakibo, random book inauguration thakibo. I think you must have seen that. In fact, you can read the headline over there, skip that news. Hetu news amar pঢ়া ইমান দৰকাৰ নাথাকে. Again, hey বছৰৰ যদি suppose ধৰি লওক আপোনাৰ তেনেকুৱা এটা question যদি আহি যায়, তেতিয়াও if you skip that question, it's not going to cost you much. Okay, in the prelims মই কথা কৈছো. So I would always skip questions like that. I would always skip news like that. কোন কোট suppose কিবা এটা book fair হল, কিবা ধৰি লওক আপোনাৰ trade fair হল, সেইবিলাক ধৰণৰ questions you can, but সেইবিলাক ধৰণৰ content you can definitely skip. Factual news আপোনালোকৰ আহিব যদি কিবা state বা national award পাইছে. Okay, then particularly keteba ki hoy jodi ite dholok kiba prominent figure, for example Manmohan Singh, our honorable ex prime minister of India, when he passed away, so there is a possibility je Manmohan Singh or tekhetor biography pra ba tekhetor ketiao apnar dholok even from a simple Wikipedia page you can just find out jodi tekhete kiba kitab likhise jor lifetime ot, jodi kiba ta important economic decision loise, so by eta particular bill pass hol tekhetor time, so he bostu to hudibo pare, that particular thing can be asked, but they are never going to ask you on which date or which time or quote cremate korise tekhetor, because egedin 5-6 dinor pa hekini news e thakibo, quote cremation hoise, quote kiba hoise. But all sort of that kind of news can be avoided. You can read it, definitely it is important for your general knowledge, but from exam point of view you may not make notes on that. Okay, you can just read the biography of the particular eminent figure and whatever he or she has achieved in their
life in their lifetime or whatever lifetime achievements they have had. You can make a note on that. So সেইখিনি আমি কৰিম, definitely we'll see কোনখিনি notes আপোনালোকৰ example হতে কৰাম. But for now, at least I hope you're getting an idea. Number one, follow up news. Please avoid making notes on that, but read on a daily basis. You need to know কোনটো পৰ্যায়ত আছে, সেইটো মই avoid কৰিবলৈ কোৱা নাই. You have to read যে এটা পাৰ্টিকুলাৰ বিল যদি পাছ হৈছে তাত কিবা ড্ৰাফ্ট কৰাৰ পিছত নতুন কিবা এডিশ্যন হৈছে নেকি, কোনটো পাৰ্ট অফ দ্য বিল ইজ কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল, বাট ডোণ্ট মেক নোটছ অন দেট. You try to read it, because কি হয় যেতিয়া আপোনালোকে ডেইলি নিউজ কণ্টেণ্ট পঢ়ি থাকিব, কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ৱৰ্কছ লাইক মেজিক. কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আপোনালোকৰ GS কণ্টেণ্টৰ নিচিনা নহয় যে আপোনালোকে এদিন পঢ়িলে এণ্ড নেক্সট ডে পাহৰি থাকিব, তেনেকুৱা নহয়. মোৰ লগতে হয় যে মই আজি GS কণ্টেণ্ট পঢ়িছোঁ, কাইলৈ হয়তো মই আৰ্টিকেল নাম্বাৰটো পাহৰিব পাৰোঁ. বাট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ৱৰ্কছ লাইক মেজিক ইফ ইউ জাষ্ট ৰিড ইট ফৰ ফান. Follow-up news should be read for fun initially. Once you have got the entire grasp of the content, যে okay, China suppose আজি কাৰণে মই সেইটো এক্সাম্পল লৈছোঁ বাৰে বাৰে, বা ধৰি লওক NRC ক্ষেত্ৰত, বা ধৰি লওক যি ধৰি লওক কিবা পাৰ্টিকুলাৰ আমাৰ বিল আছিলে, সেই পাৰ্টিকুলাৰ বিলখনৰ আমাৰ গোটেই কণ্টেণ্টটো গম পাই গ'লোঁ. আফটাৰ ইউ উইল চি 10-15 days, that particular news will lose the headlines. তেতিয়া আপোনালোকে গম পাব যে that is no longer in the news, বা that is no longer maybe তাৰ সেই পাৰ্টিকুলাৰ টপিকৰ ওপৰত এতিয়া আৰু একো ইনফৰ্মেশ্যন গ্যাদাৰ হোৱা নাই. And one fine day there will be an editorial on that. That will be a closure. Okay? So hey editorial khon eta summary হৈ যায়. So that way it helps. So that is the way when after getting the entire knowledge, daily আপোনালোকে একেটা মিনিষ্টাৰ যেতিয়া নাম শুনি থাকিব, তেতিয়া আপোনালোকৰ সেই মিনিষ্টাৰ নাম মনত থাকি যাব. Sorry, মোৰ in for example মোৰ নাম মনত নাথাকে. So even now if you ask me who is the minister of which particular portfolio, মোৰ মনত নাথাকে. But once I start reading current affairs, so আপোনালোকে মন কৰিছে চাগে, আপোনালোকতো কেতিয়াও এনেকুৱা নহয় যে আপুনি এজন মিনিষ্টাৰ নাম মনত ৰাখিবলৈ আপুনি নোটছ বনাব লাগিব, right? For example, my department and the particular concerned respectable honorable minister of my department, I'll definitely remember the name. Why? Because I'm always dealing with or always hearing his name, or always dealing, let's say working with এনেকে ধৰণৰ আমাৰ বা লোকেল MLA নাম কেইজন আমি সদায় গম পাওঁ. কিন্তু যদি আমি এই পাৰ্টিকুলাৰ কামটো কৰি নাথাকিলো হয়, we won't remember. The same works with current affairs. You will always remember the names, you will always remember the particular budget. Suppose dam বনোৱাৰ বাজেটটো কিমান হয়, 3-4 বাৰটো সেই ডিজিটটো আপোনালোকৰ মুখত থাকিবই. নিউজ পেপাৰত সেইটো 3-4 বাৰ মেনশ্যন থাকিবই. After 3-4 times vaguely হ'লেও you will remember the number. Sorry. All right? So you don't need to make notes instantly. Have patience, wait for some days, and then you start making the notes. আৰু সেই নোট মেকিঙত ডেফিনেটলি আইল হেল্প ইউ ইন দি আপকামিং ছেশ্যনছ. যেতিয়া আপুনি আমি 10 ডেজৰ যেতিয়া কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ কভাৰ কৰিম, তেতিয়া আপোনালোকে নিজৰ নোটছ যেতিয়া নিজে বনাব, দেন ইট উইল অলৱেজ হেল্প. The second important thing is in newspaper reading and making notes, please don't borrow notes. You can take help. For example, আপোনালোকে দেখিছে চাগে PT 365 ওলাব, বা ধৰি লওক কিবা compilations বিলাক ওলায়, right? Those compilations are good. Those compilations are good for your own idea, but don't take out printouts of those compilation. যোনটো মই নিজে ভুল কৰিছোঁ, মই সেই 100-200-300 পেজৰ কম্পাইলেশ্যনছ বিলাকৰ নোট PDF টো উলিয়াই লওঁ, and then মই তাতে হাইলাইটাৰ কৰি থাকোঁ, and then I would make notes there. It doesn't work like that. Okay? Current affairs notes are personal. You should have your own current affairs notes. আৰু সেইকাৰণে মই ষ্টাৰ্টিঙত কৈছিলোঁ that it's high time that you go with your current affairs notes. It will work both for your prelims and mains. কম্পাইলেশ্যনটো কৰিলে কি হয়, পিছত যেতিয়া আপোনালোকে সেই PDF-খনৰ ওপৰতে যেতিয়া পঢ়িবলৈ যাব, তাত আপোনালোকৰ ফেক্টছবিলাক হেৰায়. It is psychological. যেতিয়া সেই ফেক্টছখিনি আপোনালোকৰ মুখৰ আগত এটা এটা ৱৰ্ডকে আপোনাৰ নিজৰ হেণ্ডৰাইটিঙত থাকিব, এটা লাইনত. For example, you make a notes here, you write one, and suppose you write the budget for education was 6% or 16% of the GDP, for example. Okay? For example, I'm just saying, sorry, of the মানে এইটো ফিগাৰ হয়, এটা ফিগাৰ্ছবিলাক আমাৰ যিহেতু মনত নাথাকে, সেইকাৰণে মই এক্সাম্পল লৈছোঁ. ছেকেণ্ড পইণ্টটো আপোনাৰ কাৰণে হৈ গ'ল যেনিবা এনি স্কিম হৈছে, তাতে ইমানখিনি বেনিফিচিয়াৰিজ আমি এলট হৈছোঁ. দিজ আৰ ৰেণ্ডম ফেক্টছ, মই জাষ্ট কৈ আছোঁ. এই ছেইম বস্তুটো মই এইটো মোৰ নোটছ ফৰ এক্সাম্পল. অ'কে, 1 and 2 পইণ্ট আই হেভ ৰিটেন, 3rd পইণ্ট আই হেভ ৰিটেন, 4th পইণ্ট, এনেকৈ মই 10টামান নোটছ গোটাই লৈছোঁ. অ'কে, দ্য ছেইম থিং ৱেন ইউ উইল ৰিড, যেতিয়া এইখিনি মেইন পইণ্টছখিনি আপোনালোকৰ সেই PDF-খনত থাকিব, সেই PDF-খনত থাকিলে কি হয়, আপোনালোকে তাতে মাৰ্ক কৰি যাব, আৰু তাতে আপোনালোকৰ কাৰেকশ্যনবিলাক হৈ থাকে. ফৰ এক্সাম্পল, এইখন হয়, ইয়াত 10টামান 20টামান লাইন থাকে, ইয়াৰ মাজৰ এটা ফেক্ট থাকিব,
ইয়াৰ মাজত আপোনালোকে এটা ফেক্ট হাইলাইট কৰি থ'ব, ইয়াৰ মাজত এটা ফেক্ট এটা হাইলাইট কৰি থ'ব। এনেকুৱাত কি হয়, যেতিয়া আপোনালোকে পঢ়িবলৈ যাব, এই ফেক্টছখিনি আপোনালোকৰ সাইকোলজিকেলি কি হয়, ইউ কেনট ফ'কাছ অন দ'জ পাৰ্টিকুলাৰ ফেক্টছ। অ'কে, ফ'কাছ ৰিডিউচ হৈ যায়, বিকজ the second time that you will try to read that particular note, আপোনালোকৰ first of all it's not very attractive, because এই মাজে মাজে লাইন হোপা আকৌ আপুনি দুবাৰ 2 or 3 reads আপোনালোকে ইয়াৰ মাজত যাব, কি জানি মোৰ ইয়াত কিবা এটা থাকি গ'ল। But to be honest, একো থাকি নাযায়, because once you start making good notes or once you start learning to make good notes, এই তিনটাই ভ্যালিড পইণ্ট থাকিব সদায়। বাট এই মাজৰখিনি আপোনালোকে পঢ়ি পেলাই আকৌ এক্সট্ৰাকে টাইম ৱেষ্ট কৰিব। Okay, so my advice or my kind request to everyone here is that directly আপোনালোকে থাৰ্ড পাৰ্টি নোটছ উলিয়াই পেলাই সেইখিনি পঢ়িবলৈ আৰু তাতে নোটছ বনোৱাটো কাইণ্ডলি ট্ৰাই নকৰিব। ইট টেক্স আ লট অফ energy and time to prepare the current affairs notes, but it will save time at a later phase and you will thank yourself for doing that. Okay, I have done the same and it has helped me, because like I said, first thing was a smart studied, you cannot waste time. The main and important thing is that you have to cover like minimum time what apnaloke maximum score koribo lagibo. Okay, and for that you need to make your good notes. All right, so I hope, any doubts still here? Are you getting the points? Are you getting understanding? Yes, give me a thumbs up. Should I proceed to the next point? Jodi kiba doubt ase, I'll definitely address at the end of the session, but etialeke sob thike ase na? Okay, if it is all right, then I'll proceed to the next. Next is new segregation in note making. Okay, note making out apnaloke random haphazard notes nobonabo for APSC. Jodi UPSC karone prepare kore, UPSC only considers national news. That is not a problem. But in APSC, we need Assam related news separately. So I myself, at my end, I have always tried to segregate the Assam related and national and international news separately. When you make your notes, আপোনালোকে মনত ৰাখিব, কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ৰিভাইজ কৰিবলৈ আপোনাৰ ওচৰত লাষ্টত 1 ঘণ্টাও নাথাকিব। অলৰাইট, এক্সামৰ কেইদিনমান আগতে you won't even have 1 or 2 hours to revise current affairs. Why? Because GS or বা general science or studies or যোনখিনি content আছে সেইখিনি ইমানেই বেছি হয় that you will feel হ'ব current affairs খিনি সাইডত থৈ দি পিছতকে চাই দিম। But সেই পিছতকে থকা টাইমটো কেতিয়াও নাথাকে আৰু নাহেও। So for that you always have to concise your notes and make it very very strategized and very very systematic. Notes have to be systematic if you want to take lesser revision time. যদি কাৰোবাৰ যদি নোটছ বনোৱাৰ হেবিট নাই, দেন কাইণ্ডলি যদি পাৰে আপোনাৰ ভণ্টি ভাইটি কাৰোবাক হ'লেও দি পেলাই আপোনালোকে নোটছটো বনোৱাই লওক। I have no other advice for those people who don't like to write, but you definitely have to write. মেইনছতো লিখিব লাগিব। So current affairs or note making এইটো প্ৰচেছত সেই লিখা হেবিটটো আহি যায়। অলৰাইট, চ' নিউ ছেগ্ৰিগেশ্যন আপোনালোকে কৰিব। যেতিয়া আপোনালোকে মেইনছৰ কাৰণে পঢ়িব, তেতিয়া আছাম ৰিলেটেড যোনখন পেপাৰ থাকিব তাৰ কাৰণেও আপোনালোকৰ কাৰণে এই প্ৰিলিমছৰ পৰা বনোৱা আছাম ৰিলেটেড নিউজখিনি হেল্প কৰি যাব। কিছুমানেতো মানে at my end what I do is I also try to segregate on the basis of polity, because যেতিয়া মই পঢ়াম তেতিয়া মই গোটেইখিনি segregate কৰি পঢ়াম। Polity news বেলেগ, environment news বেলেগ, sorry, eco news বেলেগ, geography news বেলেগ, art and culture news বেলেগ, okay, miscellaneous awards or news বেলেগ. So all of that I segregate. The more segregated and the more standardized and the more systematic your current affairs is, সিমানে ইজি হ'ব আপোনালোকৰ পিছত GS ৱাইজো ইনকৰ্পৰেট কৰিবলৈ। আজিৰ পৰা যদি কৰিব তেতিয়া লাষ্টলৈকে হৈ যাব। অ'কে, নাও ইজ দ্য টাইম, ইউ হেভ এম্পল টাইম নাও। ইমানখিনি টাইমত আপোনালোকে ধুনীয়া কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ নোটছ বনাব পাৰিব। অ'কে, এণ্ড অন টপ অফ ইট ইফ ইউ ডু আ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ছেশ্যনছ, তেতিয়াতো আপোনালোকৰ এটলিষ্ট এটা মিনিমাম বেছো হৈ যাব যে আপোনালোকে কোনখিনি কণ্টেণ্টৰ পৰা নোটছ বনাব লাগে। অ'কে, চ' দ্য মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট থিং ইজ নিউজ পেপাৰ ৰিডিং যোনখিনি আমি কভাৰ কৰিলোঁ, কোনখিনি নিউজৰ পৰা আমি নোটছ বনাব লাগে আৰু কোনখিনি নিউজৰ পৰা আমি নোটছ নবনাব লাগে, কোনখিনি কভাৰ কৰিব লাগে, মই এটা ভেগ আইডিয়া এটা দি দিছোঁ। ছেকেণ্ড হৈছে ছেগ্ৰিগেশ্যন। you have to separate your Assam related and you have to separate your national international news. Why I don't focus much on international news is because APSC international news to iman besi eta important nohoy. You can definitely quote for mains, prelims or karne most and everything Assam related and national leke apnaloke jodi segregate korte pare, it's well and good. In our sessions we mostly stick to national news and Assam related only. International news leke ami iman bikhi keta nejao. Okay, but for mains you need to. Okay, but mains or karne hikarne আপোনালোকে অলপ চলপকে হ'লেও আনচাৰ্ছত এক্সাম্পলছ কোট কৰিবলৈও ইণ্টাৰনেশ্যনেল নিউজখিনি অলপমান হাতত ৰাখিব লাগে। এণ্ড বাই ইণ্টাৰনেশ্যনেল নিউজ আই ডু নট মিন ভেৰি ইন ডেপথ এণ্ড
like very unique examples বুলি নহয়, general international news আপোনালোকে quote কৰিব পাৰে. I'll come to that point যে কেনেকৈ আমি quote কৰোঁ, that I'll come to that point. Okay, all right. So yes, the next important point is the news background. সেইখিনি মই আপোনাক এইমাত্ৰ ক'লোৱে, যদি আপোনালোকে পাৰে kindly segregate কৰিব। আৰু ইয়াৰ বাহিৰে polity, economics, art and culture, literature, places with recent events, এইখিনি মই বুজাম আপোনালোকক, miscellaneous। ইয়াৰ বাহিৰে যদি আপোনালোকে আসাম ট্ৰিবিউন বা দ্য হিন্দু বা ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছত যদি কিবা নিউজ পায়, you can leave it. You can blindly leave it। সেই নিউজ পেপাৰ হেডলাইনটো পঢ়িব, তাৰ ভিতৰত যাবলৈ একো দৰকাৰেই নাই। Save your time, save your energy, read important news. Okay? ইয়াত মই আৰু ইণ্টাৰেষ্টিং কথা এটা কওঁ আপোনালোকক। অ'কে, সৰি, বহুত কেণ্ডিডেটছে ট্ৰাই কৰে যে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ এক্সাম্পলছবিলাক ইউনিক কৰোঁ। অ'কে, যে ইউনিক কৰিবলৈ যাওঁতে কি হয়, এভৰি ছিংগল ডে ছাপ'জ আজি নিউজ পেপাৰ পঢ়িলে, আজি মই এটা নতুন নিউজ পাইছোঁ, সেইটো নোটছত ভৰাই দিব। তেনেকৈ কৰি এপ্ৰক্সিমেটলি বাই দ্য টাইম উই ৰিচ মেইনছ, যেতিয়া আপোনালোকৰ প্ৰিলিমছ হৈ গ'ল, মেইনছ হৈ গ'ল, তেতিয়ালৈকে ছাপ'জ আপোনালোকৰ অলৰেডি 30 ডেজকৈ, ছমাহ হ'লে 180 ডেজ, 180 ডেজত তাহাঁতি 3-4খনকৈ পেজ হ'লেও 540টা পেজ আমাৰ হৈ যায়, যদি ৰেগুলাৰ বনায়। যদি ৰেগুলাৰ নবনায়, আধাকেও যদি মই কওঁ বা 1/4 যদি কওঁ, তো around 200 মান বা সৰি তেনেকুৱা ধৰণৰ পেজেছ কালেক্ট হৈ যায়। সেই 200খন পেজ ৰিভাইজ কৰাটো এটা ইম্পচিবল টাস্ক হয়। ইউনিক নিউজ আপোনালোকৰ মতে কি হয়, কোনটো নিউজ আপোনালোকে ভাবে ইউনিক হয়, দ্যাট ইজ ছামথিং উইচ অলছ' ডিচাইডছ দ্য কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কণ্টেণ্ট। আজি মই এটা নিউজ পেপাৰত পাইছোঁ যে এই পাৰ্টিকুলাৰ জেগাত মই এটা নতুন চৰাই বিচাৰি পালোঁ, মানে কোনোবা এটা নিউজত আহিছে, বায়'ডাইভাৰ্চিটি নিউজত আমি ভৰাম বুলি ভাবিলোঁ যেনিবা, আৰু that today a particular butterfly species has been discovered in some particular hills of Western Ghat, and that news has attracted me. মই বহুত ভাল পাইছোঁ নিউজটো পঢ়ি পেলাই। আজি মই তেনেকুৱা এটা নিউজ জমা কৰি দিলোঁ, and I wrote it down sorry in my particular notes that এইটো particular thing মই GS3ৰ বায়'ডাইভাৰ্চিটিটো ভৰাম, আৰু প্ৰিলিমছৰ টাইমতো এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, বিকজ সেই পাৰ্টিকুলাৰ চৰাইজনী সুধিব পাৰে। This notion is wrong. This notion is particularly blunderous for us. Why? I'll tell you, এনেকুৱা ধৰণৰ গোটেই পাৰ্টিকুলাৰ বছৰটোত 20-25টা নিউজ আহিব। অ'কে, এইবিলাক নিউজৰ আমি নোটছ নবনাওঁ। আপোনালোকৰ লাষ্ট মমেণ্টত গৈ ইয়াৰ পৰা দুটাও অৰ্গেনিজম বা দুটা বাটাৰফ্লাই বা দুটা চৰাইৰ নামো আমাৰ মনত নাথাকেগৈ। মই পাৰ্টিকুলাৰলি আই হেভ কাম ফ্ৰম এ জুলজি বেকগ্ৰাউণ্ড, আৰু চাইণ্টিফিক নেমৰ হয়তো মোৰ কেতিয়াও মনত নাথাকে, মোৰ নৰ্মেল চৰাইজনীৰ নামটো মনত নাথাকে। বায়'ডাইভাৰ্চিটি হওক, কিবা হওক, দিছ ৱাজ জাষ্ট এন এক্সাম্পল। ইন আদাৰ চিনাৰিঅ'জ অলছ' you will also get an example like that. Economicsত কৈ দিব আজি FDI ইমান হ'ল, তাতে নিউজ বনাই দিব 4 January FDI ইমান হৈ গ'ল, 10 January FDI ইমান হৈ গ'ল। These are dynamic things. You don't make notes on that. You just read that, okay, the only thing that you are going to take from that particular concept is that, number one, the FDI is increasing or decreasing. You are going to take that concept. You are not going to remember the figures. You are not going to remember or note down the particular figures there in your notes. That is a total waste of time. Okay, hey butterfly বা hey চৰাইকেইজনীৰ নাম you cannot like note down every single time a new butterfly or new bird is being discovered. Why? যেতিয়া আপোনালোকে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছত মেইনছতো যদি আপোনালোকে আনচাৰটো লিখে, তেতিয়া যদি লিখে যে সেই পাৰ্টিকুলাৰ চৰাইজনী ডিছকভাৰ হৈছিলে, এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো কুৱেশ্যনে নাহে য'ত আপোনালোকে তেনেকুৱা এটা ৰেফাৰেঞ্চ দিব পাৰিব। অ'কে, হোৱাট ইউ কেন ৰেফাৰেঞ্চ ইজ, তাৰে মাজত আপোনালোকৰ এনভাইৰনমেণ্টেল কণ্টেণ্টত আহি যাব যে পবিতৰাত এনেকুৱা ধৰণৰ ৰাইনো, ছাপ'জ লেটছ চে, গড ফৰবিড এনেকুৱা হোৱা নাই, কিন্তু ছাপ'জ পবিতৰাত ৰাইনোৰ নাম্বাৰ্ছ কমিছে, পবিতৰাত ডাইভাৰ্চিটি হিচাপত আমাৰ চৰাই বাঢ়িছে। অ'কে, দ'জ আৰ কণ্টেণ্ট দেট ইউ আৰ গোইং টু নোট ডাউন। তেনেকুৱা যদি জেনেৰেলাইজ কণ্টেণ্ট, যেতিয়া আপোনালোকৰ ৰিডাৰজনে যেতিয়া আপোনাৰ আনচাৰ্ছ পঢ়িব, তেতিয়া গম পাব যে অ'কে পবিতৰাত এনেকুৱা এটা জেনেৰেল ট্ৰেণ্ড হৈছে, কিন্তু আপোনাৰ সেই এজনী চৰাই বা ক'ৰবাত যদি ডিছকভাৰ হৈছে, সেইটো চাবলৈকে বা ক্ৰছ চেক কৰিবলৈও সেই এক্সামিনাৰজনৰ তেতিয়া টাইম বা সময় নাথাকে। ইনফেক্ট এক্সট্ৰা তেনেকুৱা কিবা এটা লিখিলেও চামটাইমছ এজ এ টেণ্ডেঞ্চি ইট মাইট বেকফায়াৰ। Okay, so তেনেকুৱা ধৰণৰ কনচেপ্ট, তেনেকুৱা ধৰণৰ নিউজ এণ্ড নোটছ আৰ নট গোইং টু বি হেল্পফুল। ইউ ৰিড ইট, ইউ হেভ আণ্ডাৰষ্টুড। অৰুণাচলত নতুন বাটাৰফ্লাই ডিছকভাৰ হৈ থাকে, ক'ৰবাত আমাৰ নতুন চৰাই ডিছকভাৰ হৈছে, ভেৰি নাইচ, ভেৰি গুড, এণ্ড দেট ইজ এ পাৰ্ট অফ, দেট ইজ এ কণ্টেক্সচুৱেলি ইম্পৰ্টেণ্ট থিং ফৰ চাম চাইণ্টিষ্ট, বাট নট ফৰ আছ কম্পিটিটিভ এক্সামছৰ আমি প্ৰিপেৰেশ্যন কৰা কেণ্ডিডেটছৰ কাৰণে আমাৰ কাৰণে নহয়। আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হৈছে জেনেৰেল ফিগাৰ্ছ, জেনেৰেল কণ্টেণ্ট, দীপৰ বিলত কি হৈছে, তেনেকুৱা যদি নিউজ এটা পায়, দেট ইউ নোট ডাউন। অ'কে, ৱেটলেণ্ডছৰ যদি কিবা নিউজ এটা পায়, ৰাইট, ফৰেষ্টৰ কিবা যদি নিউজ পায়, ফৰেষ্ট ফায়াৰ্ছৰ যদি কিবা নিউজ পায়, কিবা যদি নতুন ৰিপৰ্ট ওলাইছে, ইউ টেক দেট ইন টু কনচিডাৰেশ্যন। বাট দিছ অভাৰ দ্য টাইম গ্ৰেজুৱেলি উই আৰ গোইং টু কভাৰ ইট আপ, বাট আই হোপ ইউ আৰ গেটিং এন আইডিয়া
Same content goes for polity. আজি এখন bill pass hoise, kali এখন bill pass hoise. Not all bills are important. You don't write and make notes of all the bills that are being passed in the parliament. Teneke amar gote bosoru bills dhir pass hote থাকিব. But some particular bills will be important. Jeneke ka khon important hoy gol. Recently amar kisuman bills jimkhini amar ami discuss korim polity teneke important hoy gol. Sorry, kobar economics jeneke I said RBI আজি কিবা এটা কৰিলে কাইলে কিবা এটা কৰিলে, that will always be in news. You cannot read everything and make notes on that. But on the contrary, RBI কিবা রিপোর্ট এখন দিলে সেই রিপোর্টখনৰ মতে আমাৰ কি ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজ আহিছে, okay, বাজেটৰ যেতিয়া নিউজ ওলাব, ইনফৰমেশ্যন ওলাব, that we have to note. So there are particular times and তেনেকে যদি আপোনালোকে segregate কৰে, তেতিয়া you will see that 10 days or hardly আপোনাৰ 3টা বা 4টা ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজ থাকিব. And that's how your current affairs content, it will always be summarized into just important news যোনখিনি আপোনাৰ এক্সামৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়. Similarly for art and culture. আৰ্ট এণ্ড কালচাৰ এতিয়া ক'ৰবাত কোনোবাই পাৰফৰ্ম কৰিলে তেনেকুৱা নিউজ থাকিব, এইখিনি আমাৰ বিশিষ্ট কোনোবা এজন ডান্সাৰে পাৰফৰ্ম কৰিলে, মিউজিচিয়ানে পাৰফৰ্ম কৰিলে, that kind of news can be avoided because প্ৰিলিমছত কেতিয়াও নুসুধে যে কোনগৰাকী ডান্সাৰে ক'ত মানে ডান্স কৰিলে কিবা কৰিলে, সেইটো কেতিয়াও নুসুধে. আৰ্ট এণ্ড কালচাৰ বহুত জেনেৰেলাইজ GS টাইপ কুৱেশ্যনছ আহে, অ'কে, GI tags related question আহিব পাৰে. Those are also part of art and culture. Slider modemo question আহিব পাৰে. So like that questions might come, but not specifically on some particular dancer or some academy or some particular function that is in US. তেনেকুৱা ধৰণৰ newspaper news you can like totally ignore. Literature again, কোনোবা বিশিষ্ট মানুহ বা বিশিষ্ট আমাৰ eminent figure যদি থাকে তেখেতৰ বিষয়ে আহিব পাৰে, but as such কাৰেণ্টলি কোনোবাই যদি নতুন কিতাপ এখন যদি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় সেইখনৰ ওপৰত আহিব পাৰে, বাট তেনেকে কোনো ধৰণৰ বুক ফেয়াৰ কথা বা তেনেকে নাহে, অ'কে. প্লেচেছ উইথ ৰিচেণ্ট ইভেণ্টছ, কিবা যদি নতুন জেগা, অ'কে, ফৰ এক্সাম্পল আমাৰ যদি CM ক'ৰবাত যদি ভিজিট কৰিছে, যদি আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ ক'ৰবাত যদি ভিজিট কৰিছে, ইণ্টাৰনেশ্যনেল নিউজত যদি কিবা কণ্ট্ৰভাৰ্চি চলি আছে, যেনেকৈ ইজৰাইল হামাছ হৈ গ'ল, ইফালে আমাৰ ফৰ এক্সাম্পল গাজা, দেন আজাৰবাইজানৰ ৰিচেণ্ট ফ্লাইট এটেক মানে ফ্লাইট ক্ৰেছ হৈ গ'ল. চ' দ'জ ইম্পৰ্টেণ্ট প্লেচেছ কেন বি ষ্টাডিড. চৰি, অ'কে. মিছলেনিয়াছত কি আহে, that we will cover up awards হৈ গ'ল, স্পৰ্টছৰ কিছুমান হ'ব পাৰে. চ' তেনেকুৱা ধৰণৰ নিউজ can also be covered. I hope you're getting an idea here. Next, in this particular series, this is what we are going to cover. We will try to end up with test series. Actually ending hoy constant revision amar lagibo, hekhini ami in the class kori thakim. CA notes, class current affairs notes যোনখিনি 1 year হয় সেইখিনি at least আপোনালোকৰ ওচৰত থাকিব লাগে. So now I'll go back to what we had in the very first FAQs. Yes, number 1, how to make notes, এটো আপোনালোকে গম পালে. What is the coverage, হেতু গম পাইছে, at least 1 year. এটো মই আবার কৈ দিও, কভারেজৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে এটা কাম কৰিব পাৰে. এটা যেহেতু জানুৱাৰী হৈ গৈছে, সো লাষ্ট ইয়াৰ আপুনি অক্টোবৰ নৱেম্বৰ পৰা ষ্টাৰ্ট দিব পাৰে, কিছুমানে জুন মানৰ পৰা ষ্টাৰ্ট দিয়ে যদি আপোনালোকৰ টাইম মেনেজমেন্ট হৈ আছে. ইফ ইউ আৰ অলৰেডি প্ৰিপেয়াৰিং ফৰ প্ৰিলিমছ, সো ইউ ক্যান ষ্টাৰ্ট ফ্ৰম জুন, জুলাই, অগষ্ট অলসো. But I would say that out of those 100 questions, around 30-40 questions will come and they will cover up important and prominent current affairs from the last 8-10 months only. Okay, so jodi exam to February March manot hoy, let's say according to previous year's trends, then also you can cover up your content from October November. It's more than enough. But holo August September pa koile it's not a big mane issue iman hobo nalage. All right, third hoise how to segregate prelims and main specific content. So prelims or karone jetia apnaloke পঢ়িব কোনো ধৰণৰ সিলেবাস নাচাও আমি, মানে GS পলিটি সলিড তেনেকে সেগ্রিগেট নকৰো. বাট যেহেতু আপোনালোকে দেখিছে, for main specific content you always need editorial perspectives. প্ৰিলিমছৰ কাৰণে মোস্টলি আপোনালোকে ফ্যাক্টছত ধ্যান দিব, কোনে কোড এৱাৰ্ড পাইছে, ওকে, কোড হে পাৰ্টিকুলাৰ সাপোজ ন্যাশনাল পাৰ্কত যদি কিবা হৈছে বা কিবা এখন নতুন ন্যাশনাল পাৰ্ক ওলাইছে, সো দোজ আর প্ৰিলিম স্পেসিফিক. sorry, main specific content it mostly covers editorial content. সেইখিনি আমি next ক্লাছত কৰিম. Exactly কেনেকে segregate কৰিব লাগে, we are going to do it in the next class. How to smartly read the newspaper and how to read the newspaper in short time, তাৰ glimpse এটা মই already দেখালো. এতিয়া আমি এখন newspaper চাম, আজি newspaper খনে, that will make a try to help you have a clear idea on how to finish the newspaper in like 10-15 minutes. Okay, how to link CA to MCQ and mains answer writing, and the upcoming sessions will do. But আজি মই আপোনালোকক অলপ আইডিয়া এটা দিলো যে ধৰি লওক কোনখিনি নিউজ আমি পঢ়িব নেলাগে. এটা ধৰি লওক আমি দীপৰ বিলৰ বা সেই যোনটো এক্সাম্পল মই দিলো, যে তেনেকুৱা ধৰণৰ এনভাইৰনমেণ্টেল স্পেচিফিক নিউজবিলাক আপোনালোকে ৰাখিব ফৰ মেইনছ আনচাৰ ৰাইটিং হওক বা CA কাৰণেও MCQ কাৰণেও হৈ যায়. বাট আননেচেচাৰিলি আপোনালোকে ডিস্কভাৰিজ এণ্ড ইনভেনশ্যনছ এণ্ড অল অফ দ্যাট ইজ নট so much required for the prelims content, okay, or any kind of mains content as well.
Now quickly I will share the content, the newspaper from today's session. Wait. All right, let me share the newspaper. I hope আপোনালোকৰ হাতত already newspaper খন আছে. So whatever we have learned so far, এতিয়ালৈকে আমি যোনখিনি দেখিলো জানিলো গম পালো about current affairs, we'll do it with a practical example. All right, ঠিক আছে. Is it visible? Is the screen visible? Yes, all right. So you can see this is Assam Tribune's today's newspaper. ঠিক আছে, I hope it is visible. And this is 4th January. Yes, sir. One second. All right, yeah, okay. So now see, I told you one thing that আজি নহয় দেখোন, 4th January 2025. Yes. So you see 4th January 2025, the first news that we see on the headlines is, will take steps to protect interest of Indian interest basically. You see this headline here. মই আপোনালোকক কৈছিলো যে this is a follow up news. Now here you will see কিছুমান দিনৰ পৰা চাইনাৰ ড্যাম প্ৰপ'জ ড্যাম অন ব্ৰহ্মপুত্ৰত আহিয়ে থাকিব. I am not going to make the notes today. I'll just read the content and you will see that some minister has said this, someone from China's side has said this, foreign minister আমাৰ এইটো কমেন্ট দিছে. সেই কমেন্টখিনি আমাৰ কোনো ধৰণৰ ইম্পৰ্টেন্স তেনেকে নাই from prelims point of view. But why is it important? It is important to build a concept on the particular topic that we are reading. It is important that you know the exact situation of that current affairs. Then only you will be able to write or understand the summary. Okay, এটা idea build up হয় gradually যে okay এইটো particular pointত suppose China's proposed dam on ব্ৰহ্মপুত্ৰ আজি কোনোবাই কৈ দিব যে এইখিনি point আমাৰ ভাল হ'ব, কিছুমান দিনৰ পিছত আপোনালোকে দেখিব এইখিনি controversies আছে. So based on the entire news, we as administrators আমাৰ current affairs main reading or perspective হ'ব লাগে বা important target হ'ব লাগে to develop an idea how to comment on ideas, because tomorrow we'll be dealing, আমি যেতিয়া এটা problem বা এটা particular জায়গাত কাম কৰি থাকো নানা ধৰণৰ problem আহি থাকে আৰু সেই problemখিনি আমাৰ training এইটো period পৰা start হয়, আমি কেনেকে diplomatically handle কৰো. So সেই particular problem এটা diplomatically handle কৰা first step টো হৈছে pros and cons. So when you read the news, you yourself should have the tendency to check the pros and cons. Okay, এইখিনি আমাৰ pros আছে, এইখিনি আমাৰ cons আছে, এই particular dam টো বনালে কি positive হ'ব পাৰে, কি negative হ'ব পাৰে. এইখিনি content বনাবলে যাওঁতে it is going to help you in mains also. This is the same content that will also create content for the mains. আৰু এইখিনিৰ পৰা আপোনালোকৰ কিছুমান factual বস্তু আহিব, কিমান বাজেট হ'ব পাৰে, কোনখিনি পইণ্টত আছে, কি ধৰণৰ আমাৰ কোৱেশ্যনছখিনি বাৰু আমাৰ নেক্সট ক্লাছত আমাৰ থাকিবই. So সেইখিনি আমাৰ from prelims point of view আমি segregate কৰি লওঁ. I hope you're getting the idea. আজি অলপকে basis বনিব. In the upcoming classes you will get a clear idea. যেটা আমি per topic deeply and in depth যেটা আমি analysis খিনি কৰিম তেতিয়া আপোনালোকে গম পাব. All right. So A2 particular news you can just skip and it will hardly hardly 30-40 seconds আপোনালোকে page 2 গৈ পেলাই particular news to read কৰি ল'ব পাৰিব. Then it says something about Northeast states new engine of growth in India. This is all about railways. Eta news ase teneke prominent eku news nathake mane yate, because why? Because kunuba ejon amar railway minister ejone comment dia he Northeast states are the new engine of growth in India. You can now see again this topic, this title of the headline junto ase, that is attractive. You can keep this line aside. Ketaba amar essay বিলাকত এনেকুৱা ধৰণৰ হেডলাইন্স কামত আহি যায়. মই আগতে essay বিলাকৰ কাৰণে ভাল লাইন্স বিলাক মই নিউজপেপাৰ হেডলাইন্স বিলাকে লওঁ য'ত একো ধৰণৰ কন্ট্ৰভাৰ্চিয়েল বা সেন্টিমেন্টছ হাৰ্ট কৰাকে ষ্টেটমেন্টছ বা ৱৰ্ডছ থাকিব নালাগে. দ্যাট ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট. অ'কে, চ' এনিৱে এইখিনি আমি এনেকুৱা ধৰণৰ কেনেকৈ কৰোঁ সেইখিনি আমি ইন দি আপকামিং ছেশ্যন চাই থাকিম. লেট মি কুইকলি শ্ব' ইউ যে কোনখিনি নিউজ আপোনালোকে কেনেকৈ cover কৰিব পাৰিব. So first let's just say we are starting to read the newspaper right now. It is 7:53 right now. আমি চাওঁ যে আমাৰ কিমানখিনি নিউজ আমাৰ কণ্টেণ্ট আমি ডিছকাৰ্ড কৰিম আৰু কিমানখিনি কণ্টেণ্ট আমি ৰাখিম. So এইটো আমি ৰিড কৰিলোঁ. This will just read no notes making. Okay, SOP on Aadhaar enrollment issued in the state, a very temporary news which has no content from prelims point of view. How did you know this? Because Aadhaar related যদি কিবা ফ্যাক্ট থাকে তেতিয়া আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা নোট কৰি ল'ব. বাট ইয়াত ধৰি লওক আপোনালোকে, let me read the news for you. Sorry. Yeah, for example, the news says sorry, code bole to kya muha khana hai. Yeah,
Taking cognizance of complaints about illegal migrants submitting fake documents and biometric to secure Aadhaar cards, the state government has issued an SOP to make the verification process strict. A state government portal software has been developed to strengthen the Aadhaar ecosystem. In the case of new Aadhaar registration of residents, blah blah blah, will be generated in this. So ultimately, page number 2 to আছে এনেকুৱা ধৰণৰ আৰু এটা প্যাৰাগ্ৰাফ থাকিব. Ultimately at prelims point of view আমাৰ এটা point vaguely গম পোৱা হৈছে that state government portal software কিবা এটা খোলা হ'ব, but unfortunately there is no name to the portal and তেনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ exactly newspaper আহাকে information এনেকুৱা দিয়া নাই য'ত প্ৰিলিমছত directly বহাব পাৰিম. কেনেকৈ গম পালো আমি এইটো কথা? because প্ৰিলিমছত question যদি সোধে they will directly ask you which of the following portals is for Aadhaar. তেনেকৈ state government portal বুলি questionটো নাহে. so we are going to skip this question. পঢ়িলো আমি গম পালো যে SOP on Aadhaar has been issued. we'll fit this into our brains যে এনেকুৱা ধৰণৰ Aadhaar related কিবা এটা কাম চলিব start হৈছে, illegal migrants related কিবা এটা news এটা আহিছে, এইটো again follow up news হয়, যেতিয়ালৈকে সেই particular কামটো শেষ নহয় তেতিয়ালৈকে নিউজটো চলিব. at one point of time when there will be an editorial on it যে এনেকুৱা outcome হল কি হল, তেতিয়া that particular news is going to be important for us for note making. The news is important but it is not important for note making. Okay, advertisement classifieds I'll totally skip. Advertisement again I'll skip. International I'll just read headlines. My content to yet no pohu. Why? Because like I said, we do not need international news as such. In-depth international news amar nelage for prelims or mains content. Okay. For example, the first South Korean firefighters struggle nelage. Wayne Osmond RIP, but nelage. Okay. South Korea impeached press defies warrant nelage. You just read it. If you have the time and energy, you can definitely see what is inside. But more straight away to discard going because মোৰ GS or কোনো এটা particular syllabus or content লগত, like I said, syllabus আপোনালোকৰ মুখত থাকিবই লাগিব, তেতিয়াহে আপোনালোকে segregate কৰিব পাৰিব. GS or কোনো এটা paper লগত মোৰ এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো news নেলাগে যে কোন ক'ত tragic incidents নেলাগে. Definitely it is our point and we can definitely mourn on it, but exam point of view pa note making on nelage. Okay, 9 million children out of school in Ethiopia. It would have been important jodi to Indian data hole hoy, but Ethiopian data to mo kono dhona answer mo ketio cite nokoru. It's good for the information that okay, Ethiopia situation to all of there. Okay, so for general knowledge you can always keep on remembering. Note making or it's not going to help. এনেকুৱা ধৰণৰ every newspaper every day every country এনেকুৱা কিবা না কিবা information আপোনালোকে পাই থাকিব. So you can always know okay, Sudan or South Sudan হওক বা Sudan হওক লেবাননৰ অৱস্থা বেয়া, but তেনেকুৱা ধৰণৰ note making আপোনালোকে কৰি নল'ব because in no answer are you going to incorporate those particular points. Okay, next is city. And no other human exhibited excellence in so many spheres as Shankar Deva. You can read it, but I did not find any important news from prelims point of view or mains point of view. So okay, so I rejected this news also. State media should reflect aspirations of the youth. CM has commented something, you can give it a read, but political news hai, political comments hoy, ami ketio amar answers bilako teneke comment nokoratoe like we try. So I'll skip this for, again I'll just read it around like 10 to 15 seconds. Read it mari maro tarpisu mo ei. Okay, rupees 4.80 compensation for foreign pipeline burst case. Okay, so enaka book fair question, totally book release. I'll just read but no note making. Done. Editorials are important from mains point of view. Prelims or apnalokor jodi time ba homoy hua nai tetia kindly you can skip this, but you have to read editorials. Okay, you should always read the editorials. All of time lage. This is somewhere jot all of practice kori apnalokor pisotke doilok within 2-3 minutes hoi jabo, but at the very start apnalokor 10-15 minutes lagibo pare. Don't worry about that. Keep the editorial for the last because মাজতে পঢ়ি গলে কি হ'ব আপনি স্যাচুৰেট হৈ যাব and lastত আপোনালোকে নিউজপেপাৰখন কমপ্লিট কৰিব নোৱাৰিব. Okay, so what you do is you keep the editorial for the last. You just skip আপোনালোকে চাই লওক যদি কিবা এটা প্ৰিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউ বা যদি কিবা এটা ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজ আছে. Okay, Manipur CM hits back at detractors of apology for ethnic violence. Okay, etu amar important নহয়. Violence related political news ami teneke use nokoru. Who someone is injured in mob attack, I'm going to I'll ignore this news. Minor girl rescued at Itanagar enekwa thono questions nalage. Regulations of border residents, I will not read questions like this. I am going to check this question. Economic blockade hits Kuki-Zo area. Why? Mo Kuki-Zo tribes or bikhe olapan pohilom jehetu tehete olop news ot ase. So Kuki-Zo ki hoy, kunkhon ilakar hoy, ki controversy ase, that I will make a note or two, one or two, because tribal
বা ট্ৰাইবছ বিলাকৰ কথা হয়তো নিউজত আহিব পাৰে আৰু সেইখিনি ট্ৰাইবছৰ কথাই নিউজত সুধিব যোনখিনি আমাৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছত আছে ওকে সো whether in this particular news আপোনালোকে ইনফৰমেশ্যন নাপায় বাট কুকিজো কি হয় কুকিজৰ কাউন্সিল কি হয় সেইটো বিষয়ে আপোনালোকে অলপ পঢ়ি চাব পাৰে this we are going to do in the upcoming classes but at your end যেহেতু আপোনালোকে একো যাতে এৰি নিদিয়ে very very important news this one now this is a state report Indian state of forest report we will discuss this আমাৰ next sessions পৰা discuss কৰিম এইটো ওপৰত মই notes বনাম because এখন আমাৰ state আমাৰ forest cover tree cover এখন report ওলাই আমাৰ FRI পৰা দেহৰাদুনৰ পৰা ওলাই so this is a very important report এইখন report important কাৰণে I will make notes on that the note will be hardly of around 3-4 lines okay কিমান এৰিয়া সবতকে বেছি আছে কাৰ আছে কিমান পার্সেন্টেজ অফ ফরেস্ট এরিয়া কার বেশি আছে প্রিলিমস পয়েন্ট অফ ভিউ পৰা this is very important mains point of view পৰা this is very important now how did I come to know that this is important because it fits directly in GS3 environment section okay it fits directly in the GS3 environment section সেইকাৰণে মই আপোনালোকক কৈছো to segregate current affairs you have to totally understand the main syllabus okay যদি আপোনালোকে চাই প্ৰিলিমছৰ কাৰণেও you need to understand the same আপোনালোকে সিলেবাসটো গম পাবই লাগিব যে কোনখিনি পাৰ্ট আমাৰ এন্টায়াৰ কম্পিটিটিভ এক্সামটোত লাগে সেইকাৰণে মই সবকে কৈ আছো আপোনালোকৰ কাৰণে এটো কাইন্ড ৰিকুৱেষ্ট হয় প্লিজ ডু নট প্ৰসিড উইদাউট reading or understanding the APC syllabus okay the remaining news is not concerned or it's totally not like falling in pace or falling in context with the APC syllabus সেইকাৰণে মই ইমান স্পীডত সেই গুটেখিনি বস্তু অটাই দিব পাৰিছো ওকে বাট ধৰি লওক আপোনালোকে যদি সিলেবাস চোৱা নাই বা সিলেবাসখন গুটেখন যদিও মনত নাই তেতিয়াও আপোনালোকে কি ধৰণৰ নিউজ ৰিজেক্ট কৰিব পাৰে সেইখিনি গম পাইছে ফৰ এক্সাম্পল কোবান ভলেটাইল সিচুৱেচন আছে ভাইলেন্স হৈছে এইবিলাকৰ নিউজ আপোনালোকে জাস্ট হেডলাইন পঢ়ি পেলাই স্কিপ কৰি দিব পাৰে বা অলপমান গম পাই ৰিডিং এটা ভেগলি কৰি দিলে যে ওকে এইটো পাৰ্টিকুলাৰ ৰিজনত অলপমান বৰ্ডাৰ ইস্যুজ আছে ওকে again then state potholes uneven teshpur flyover eta problem hoy ase you can read it exam ot teneke exactly question nahe you are just going to get a way idea je enekwa dhonor flyover construction hole ki dhonor problem ahibo pare ebilak news karone আমি কেনেকে কভারেজ আছে মই হেতু এক্সট্রা কে ক্লাস এটা আমাৰ যোনখিনি কন্টেন্ট আছে তাৰ মাজত সোমাবই ওকে যে নিউজৰ পৰা আপোনালোকে কিছুমান মেইনছৰ কন্টেন্ট ল'ব পাৰে আজি প্ৰবিত মই হেতু বস্তু ৰাখা নাই জাস্ট নিউজ পেপাৰখন কেনেকে পঢ়িব লাগে লেট আস কভাৰ দ্যাট then there are some news in brief scribe dies day of simplicity rhino carcass found foundation stone laid so like I said festival iblak information amar prelims kan nalage you can just read the headlines and you can skip it okay former asu leaders to take sorry what is this mustard farming yeah mustard farming hoy this again it's a good news nothing much from prelims point of view but it's good je kunuba ta jagat eta idea ami paisu je কিছুমান youth এনেকুৱা ধৰণৰ কাম বা তেনেকুৱা আগ বঢ়াইছে সো এনেকুৱা ধৰণৰ নিউজ বিলাক মই মেইনছৰ কাৰণে এটা মোৰ এটা ডেভেলপ হয় যে মাষ্টাৰ্ড ফাৰ্মিং বা কিবা ধৰণৰ ফাৰ্মিং কৰিলে ধৰি লওক নতুন ইউথ মেম্বাৰ্স বিলাকে উই কেন হ্যাভ লাইক নতুন প্ৰজন্মত ধৰি লওক এনেকুৱা ষ্টেপছ লৈ পেলাই উই কেন গো ইনটু ফাৰ্মিং এণ্ড ষ্টাফ লাইক দ্যাট সো তেনেকে ধৰণে আমি ৰিলেট কৰোঁ ওকে all right so all of this diamond jubilee eblang nalage some obituaries there nalage okay these are obituaries junkhini amak nalage over 50 passenger standard eblang dhoroner news amak nalage new year celebrate kor nalage so I'll skip all of this homage is paid you can read this but like I said prelims point of view ba taneke nalage okay but read the news because eminent figures of kotha you should know then this one manager assaulted interactive program nalage training program nalage this one inaugurations nalage so who visited where iman amar dorkar nathake until unless it is CM sir or the governor of the state or the president or the prime minister of our country then you should know okay CBI doesn't need state's consent ekhini dholok whenever it is related to Supreme Court then you should definitely give it a read Supreme Court or kisman verdict ba kisman honor activities bila you should always follow up it gives you an idea it helps in polity okay so hetu mo apnalok idea ta disu Supreme Court related to polity GS2 hekarne you can read BJP destroying future of youths nalage political news medical seats can't remain vacant again Supreme Court has said something so you can always you'll not find important news everywhere just read the news jehetu Supreme Court or verdict bilak ba tenekwa dhonor eta idea create koribole for polity it helps sorry again in business and economy government cuts gas allocation for LPG so this is dynamic news change ho thake forest reserves dynamic news change ho thake gradually you should get an idea aji apnaloke etu figure dekhile jodi apni news to follow up kori thakibo tete next time eta beleg eta figure dekhibo third time beleg eta figure dekhibo over the time you will develop an idea je okay ekhini eneke hoy so I am getting the idea je
right? The forex reserves are dropping or forex reserves are increasing. Numbers are not a concern. You don't need to make notes on that. Okay, you should know the trend after days and after months. What is happening? What is the trend? Okay. Sorry. EV firms agree again. Subsidy regime hoy subsidy kune code dise. You can just a follow up news. Okay. Protest with China, political news হয় এনেকে তেনেকে আমাৰ একো দৰকাৰ নপৰে বিজেপি campaigns political news হয় নেলাগে so out of this I think now you're getting an idea. I'll not go into deep now এইখিনি international news again strikes হৈ আছে এনেকুৱা ধৰণৰ news you should get an idea. No need to make notes on that. So in this entire newspaper now I think you get to know hardly editorial to bahire. Yeah, let's go back to the editorial. For example, you have read everything, a particular news to and a particular news out. The most important is this one. Because of GS3, elephant census relates to environment. Okay, so eneke dhorne art and culture, endangered language, eneke dhorne ebla news apnaloke pokhibo pare and yar pra notes bana pare. Ekhini notes apnaloke eneke banabo, that we will do in our subsequent classes. But now I hope you're getting an idea je ekhon newspaper pokhibo keneke lage. Okay, the year that was, this is a entire summary of the entire year by Rukumar Datta, very nicely written. Not much information, but then it's a very good read. You can read it, but prelims point of view or mains point of view, but then important news nai because ekhini current affairs are covered hoye goise. All right. So that's all, and I hope you're getting an idea today. I will try to like answer all those questions. Junkhini moi yat koisu je pending, mainly junkhini prelims and mains related, context related questions ase. Ekhini ami eneke example di and যেতিয়া আমি কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স গোটে কন্টেন্ট স্টার্ট কৰিম ইন দ্য আপকামিং ক্লাसेस, then we are going to cover those মানে particular in depth content হিসাবত. Okay, so now I hope you're getting an idea. You can let me know in the comment sections, and also I'll switch on the microphone. So did you understand? অলপ বুজি পালে নে? অলপ ক্লাছটো ফাষ্ট হ'ব পাৰে আজিৰ, বা হোপফুলি আই হোপ ইউ আৰ গেটিং এন আইডিয়া। কিবা এটা গম পালে নে যে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আপোনালোকে কেনেকৈ এপ্ৰ'চ কৰিব লাগে? Yes, okay. So current affairs session bilak ami eneke korim, but like I've already said, starting out olopman slow hobo. Over the time you'll get the hang of it. Okay, the microphones are open now. If you have any doubt, acha upor eta doubt asile, only Assam Tribune follow korile hobo ne, The Hindu nopile hobo ne? National news থাকে. Yeah, you can follow Assam Tribune. তেনেকে একো আমাৰ হাৰ্ড এণ্ড ফাষ্ট ৰুল নাই যে দ্য হিন্দুখনো পঢ়িবই লাগে। পঢ়িলে আপোনালোকৰ কাৰণে ভাল। দ্য হিন্দুত বহুত ছেম, দ্য ষ্ট্ৰেটেজি ছেম। দ্য হিন্দুতো আপোনালোকে এনেকুৱা ধৰণৰ নিউজে পাব 90%। অনলি 10 to 5 to 10% ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট। চ' ইভেন ইফ ইউ ফাইণ্ড যেতিয়া আপোনালোকৰ এতিয়া ষ্টাৰ্টিঙত অলপ টাইম লাগিব পাৰে, পিছতকে আপোনালোকে চাব যে আধা ঘণ্টাত আপোনালোকৰ দুখন নিউজ পেপাৰ পঢ়ি হৈ যাব। মই এটা টাইমত 3খনকে নিউজ পেপাৰ পঢ়ি দিছিলোঁ, একো প্ৰব্লেমে নহয়। বিকজ নোটছ ইউ চি দেট কিমানখন নোটছ বনাব লাগে আপোনালোকে আজি দেখিছে। বাট অভাৰ দ্য টাইম যেতিয়া আপোনালোকৰ নোটছটো জমা হৈ গৈ থাকিব, ক'বলৈহে এনেকুৱা যে 2-3 দিনৰ ভিতৰত 2-3টা নিউজ জমা হয়, বাট দ্য ফেক্ট ইজ আল্টিমেটলি নিউজটো জমা হয়ে। চ' অভাৰ 6 months it will still be a bulk of news. So ultimately the idea is to reduce your notes with maximum output. যাতে আপোনালোকে only important notes বনাওক, only important newspaper current affairs notes ৰাখক, যাতে next time যেতিয়া আপোনালোকে revision কৰিব, তেতিয়া it will be a very crisp note যে আপোনালোকে directly you can go and add up in your answers, বা prelims কাৰণে যেতিয়া আপোনালোকে পঢ়িব তাৰ পৰা যাতে common পৰি যায়। Okay, so that is the idea. আপোনালোকে The Hindu পঢ়িব পাৰে, you can also go with Assam Tribune. That is your call. You can add up anything. I mean, you can read up any current affairs content. That is not the problem. The problem is with the time and effort that you give in reading the newspaper. Okay, if you know the strategy, then you can read 2 newspapers, you can read 3 newspapers. That's your call. Okay, so any more questions that might not have been addressed in this session? Chat box apnar open hua ase, microphone apnalokor open hua ase. Let me know for the next 2-3 minutes. Okay, already question paper ready hol ba hoy ase ami current affairs. Okay, Abdul Awale question ta hudise. That's a very good question. Je first of all, let me tell you one thing. 2020 যোনখন 2022 যোনখন I think 20 আছিল নেকি, মই পাহৰিছো, যোনখন APSC first I think যেটা pattern change হৈছিল, yes, that was 2020. So when that particular paper was set up, 15 days recent news asile. Okay,
এতিয়াও এনেকুৱা হয় যে আপোনালোকৰ কিছুমানে ভাবে যে কুৱেশ্যন পেপাৰ আমাৰ এতিয়াই ছেট আপ হৈ গৈছে, বাট দ্যাটছ নট ট্ৰু। নিউজ পেপাৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আপোনালোকে APSC যদি এক্সাম মাৰ্চত আছে তেতিয়া ফেব্ৰুৱাৰী আৰু মাৰ্চ মিডলৈকে পঢ়ি থাকিব লাগিব, because they don't set up newspapers like that nowadays. Sorry, question papers like that nowadays. 4-6 মাহৰ আগত question paper formulate নহয় আজিকালি, okay? সো সেইকাৰণে মই কৈ আছোঁ যে আপোনালোকে যিহেতু এক্সাম ফেব্ৰুৱাৰী মাৰ্চত যদি হয় তেতিয়াও আপোনালোকে 8-10 মান্থছৰ এটা বাফাৰ টাইম ৰাখি লওক, এটা বাফাৰ জোন, ইটছ এ ছেফ জোন। 8-10 মান্থছৰ যদি আপোনালোকে নিউজ বা কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ৰাখে দেন ইটছ মোৰ দেন এনাফ। লাইক ফৰ এক্সাম্পল উই উইল বি ডুইং কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ফ্ৰম অক্টোবৰ, নৱেম্বৰ, ডিচেম্বৰ, জানুৱাৰী, ফেব্ৰুৱাৰী, মাৰ্চ, তেনেকৈ 6 মান্থছ, আৰু জুন, জুলাই, আগষ্ট পাৰিলে আমি MCQs দিম, বিকজ তাৰ পৰা চান্সেছ কম থাকে। ইমানখিনি আমাৰ ব্ৰেইনবিলাকৰ কেপাচিটি বহুত কম থাকে actually, to be honest. মানে যিমান আপোনালোকে ধৰি লওক, even if you have a good IQ, then also the amount, taking into consideration the amount of information that we have, we will always struggle at the end. So hey, struggle to কমাবলে কি কৰো আমি, ৰিসেন্ট নিউজ বিলাক ৰাখো, আৰু জুন, জুলাই, আগষ্ট মানৰ পৰা আপোনালোকে MCQ বা তেনেকৈ সলভ কৰিব পাৰে, ওকে? সো 3-4 মাহত হ'ব পাৰে APSC, কিন্তু পেপাৰ এতিয়ালৈকে ফৰ্মুলেট হোৱা নাই। There have been incidences last 2 years or যেটো আমাৰ মানে এক্সাম হৈ গৈছে তাৰ 15-20 days পুৰণালৈকে আমাৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আহিছে, which means that you have to be up to date till the month of the exam, till the month the exam will be conducted. Hey months today at least 15-20 days আগৰলৈকে হলো you have to be updated. All right, Abdul Awal, am I clear? Okay. Okay. So আৰু কিবা question যদি আপোনালোকৰ আছে, please shoot up, and microphone is also on. So if you have any questions, so is the session fruitful? Are you getting your questions addressed today? Try to follow a few of them because it will be helpful. I hope it will be helpful because it was definitely helpful for me. Okay. So I think maybe there are no questions as of now. All right, so আপোনালোকে hopefully আজি সাগে সেশনটোৰ পৰা কিবা এটা যদিও হলেও যদি বুজি পাইছে তেতিয়া kindly হেতু please try to follow. It will take some time, but hopefully current affairs is not a very big challenge. It is a big challenge if you don't strategize it and if you don't do it systematically. Yes, I hope that is that will all be all for today. Yeah, I am still waiting for, okay, out a question I say current affairs with mains answer writing to link to Koboni, just 1 minute. Oh, 1 minute or two হেক কৰিব নোৱাৰিম বাৰু। Okay, but anyway, see, when you read current affairs, মোৰ already content আমি prepare কৰিছোৱে for current affairs and mains ৰ কাৰণে, so don't worry about that. সেইখিনিও আমি দিম বাৰু, মই নিজৰ ফালৰ পৰা already মানে separately মই cover কৰিছো, for prelims and mains মই separately cover কৰিম। Okay, so in short যদি মই কওঁ, GS papers বিলাকৰ আপোনালোকে syllabusটো চাবই লাগিব। এতিয়া ধৰি লওক আপুনি যদি নেজানে GS syllabus, for example constitution related article number কিবা এটা related question এটা আজি article number 14-15 or related, suppose right to equality, right against discrimination or related কিবা এটা news আহিলে, that particular news will be important for you. Why? Because it is under the ambit of the constitution, that is important. সেইকাৰণে যেনেকৈ মই ক'লো SC related, supreme court related যদি কিবা এটা আপোনালোকে wording দেখিছে, কিবা যদি আপোনালোকে content দেখিছে, then please keep it. Why? Because it will be helpful in polity and in other subjects also. For example, যদি আপোনালোকে দেখে environment related verdict এটা আহিলে, সেই particular verdict টো আপোনালোকে নিজৰ mains answer হিটো হদায় quote কৰিব পাৰিব বা আপোনালোকে essay quote কৰিব পাৰিব। So that will be a new news for the reader also, that okay, Supreme Court has given a verdict, আৰু সেইখিনি news বা Supreme Court কৈ দিয়া লগে লগে তেনেকুৱা ধৰণৰ content এটা তেহেঁতি cross আমাৰ respected যোনখিনি verification কৰা বা যোনখিনি আমাৰ check কৰা faculty সকল থাকে, তেখেতে believe কৰিবলৈ বা authentication of your content will be at the higher end, okay? Otherwise আপুনি vaguely যদি লিখি দিয়ে যে এনেকে কৰিব লাগে, আমাৰ environment protect কৰিব লাগে, তো সেইটো লিখাত কৈ আপোনালোকে যদি লিখে according to Supreme Court verdict, green crackers have been given বা এনেকুৱা ধৰণৰ ban কৰিছে বা এনেকুৱা ধৰণৰ verdict দিছে যে কৰিব লাগে কৰিব নালাগে, তেতিয়া সেই particular আপোনাৰ fact to authenticate হয়। All right, so that is the idea.
with current affairs and mains answer writing. It will আপনার for example in case of polity, in case of economics যেনেকে অলপ আগতে forex দেখিলো, forex ইমান drop হল, forex ইমান increase হ'ব, forex foreign exchange মানে আমাৰ কিমান আজি আছে, so over the year you will get an idea যে ইমান ইমান আমাৰ increase হৈছে, ইমান ইমান আমাৰ decrease হৈছে. Vaguely you just have to remember the figure. It does not mean যে আপনি পইণ্টলৈকে সেই ফিগাৰটো মনত ৰাখিব লাগে. Okay, that's how you have to link your current affairs and the mains answer writing. In depth ke we'll have a session on that. Successive sessions amar thakibo. So I hope Pallavi Gogoi you're getting an idea here. Yes, okay, we'll do in-depth analysis on this. Okay, all right then. So if there are no more queries, I'm going to close the session here. All right, thank you so much, Koise Moshumi Sharma. It's my ultimate pleasure to be here with you again. All right then, so I'll close the session here. Thank you for joining today, and we are going to start our full-fledged current affairs session after, let's say, যেতিয়া আমাৰ demo sessions বিলাক শেষ হ'ব, তেতিয়া we are going to start, okay, with all the content with 10 days আমি এটা ৰাখিম buffer for days, মানে 10 days আমি মূৰে মূৰে 10 days of news আমি একেলগে কৰিম. So it will be a weekly session. So এবাৰ হলেও আমি কৰিমে, সেইখিনি সময়ত আপোনালোকে পাৰিলে নিজৰ কন্টেন্টখিনি এই প্ৰকাৰে ৰেডি কৰি ৰাখিব. Okay, thank you so much for joining. Good night everyone.